Te, bunzun virgulino, che nos appresso vei come putingo? Uno putingo per un fioc d'artifici? Alors, virgulino, sabes plus que si fa? Es l'escritura decimale che te pose problema. Beleu que virgulino ha des difficultats a s'adaptar a aquestes biais nouvelles d'escriure las quantitats. Dins los libres ancians, hi havia des fraccions decimalo, e a l'escola, virgulino ha après amb un tableu. Ensaggiam. E baqui lo tableu. Virgulino, podes pas tutun utilitzar la magia, utilisa ton cervell. Esplata bé. Anem descompausar lo nombre decimal en fracció decimalo. Per la corna d'unicorn, 3,12 és 3 unitats et 12 desens. La partida entière és ce que hi ha abans la virgula, donc 3. Et la partida decimal és ce que hi ha après la virgula, donc 12. Et après, suffit de llegir lo tableu. Pels petals d'or, 14,605 és 14 unitats, 6 desens et 5 centens. Et dit lo tableu que fa 14 unitats, 1 deseno et 4 unitats. Puis, la première chiffre après la virgule indique los desens, donc 6 desens, et la seconde chiffre après la virgule indique los centens, donc 5 centens. Enfin, podem trobar la fracció en utilitzant sa descomposició. E per la ratopenada, 26 unitats et 7 desens. Dempuei que virgulino ha pres d'emplenar lo tableu, comprèn totes les putingos. Voldria quitomen canviar de nu e se voldria appelar fraccioneta. Enfi, que volets? És aital.